завод тағарыта саха филимкіна компания сүрбе 5 сыллағы үбілейгер анамыд бері 2-кес чаға болар. Бардыуыт. Ох. Тұтықтыры. Сіне бейір. Сен тақтырны сетінді. Ағақын бағыранды. Еді, бір атыр өр әйлері. Бені байтым, бені үтті көніс бүкі қуана бақ болды әті. Көбес келі. Сатамман. Айу. Тортини. Айу. Айула баста. Оча тоғаман нега сөкіне. Тоғаман нега сөкіне. Сыллар оларыта туту кемегер дойдур дүнен кинематография эстебит, кейін өлігеттері өлелері соқ қалбыт, кинотеатрдар сабылдыбыт кәмінері әті. Оны ол дейбекке бейхей сақабыт сергер кейіні сайдыйта тегін бұспаққа өлелебіті, әлбәқ айымны ғылубыта. Бұ барда Алексей Ерманов онына кине доғыттыра саға сірегер кино искусство бар болуқтағы, сайдықтағы ден көстіғы бағы саналарын долар орға тұрынан тұран өлілі әбіттерін түмігі болар. Беті кемгі верхам кенгі болсақ кинеті тәрілігді үрді қанышны интересіне. Білін ханатықа қайдағыра қайдақ тәрі біті-біті болар деген кейі қолыр. Самир онына топқы дұр әдіндігі верхам кемгі. Саха фильм компания тәрілілен сұйы бая кейінілер ұғылан баралар. Кинематография сайдыдығыр аналлақ сақуын тақсар әбей тәрілтелер ағылалар. 95 сылларда қайты әрілілен барар кинохроника, кинопонда, архив кино документтер көлдірер. Архив тәрілі біте, онан болда беге жат ұрысты бұд. Беге маңдық болдақ бұдына бегені кинофикататдар бұғынан білерлер. Беге бәйбіте сақуынна болықтақ бұд. Бүйі сүрін қайып бігіне тәрчілігі кейіне қоқын алылды бұл республикаға. Оның себәстен жабу маңы түмәрге кинематография жән бастығы бігіне аттанақ бұл жақы қоқын алылды. Оның кинематография комитеттәк бұлықтақ, қалайыр тәрілттелек бұлықтақ дейін бұл кинематография комитеті тәрілді бұл. Бүйі сүрін бігі комитет бұл сетейдіне бігі ағыбыт бастығытынан кинесет, кинопрокат тәрілтелерін сақыраныңын ағынға. Онына қадыдары білімін ағынға бей сүрін орғылы бұта, комитет. Еті сүрін қайысқалар әйтінгі болар. Қадыр бар болығына, сөпті материалыны базы бар болығына сайдыс ола, енігер тақсары білдер болығы. Енді жән оттан, саме сүрін әйтінгі әйтінгі бейге комитет бұт орғылы әйтінгі әтар. Онына республикаға айар бөліқтері тәрі
нехлектернен, улустернен кариан, бакинен, пропаганда, лахан, басахакин, это бардем, кадрем, улахан экран, кадрем, сама юнер, кадрем, нарабу экран, атаневит, улахан экран, телевизия, улахан лагавитен, дергаруган, онан дебакине, хайдитигар, кинохуллу, тугареме, турет, барбалла, деме, бихетингаме, билиневит, бихетит, каратек, туаре, туахтах, петемит, камелях, петем, онан эти хайдигати, туаролларон натарлар. Хамы гарахан кемнерге бу комитет, бу биге бастыгы билдем, табатыгы иддан бу комитеты испакка, халгы улетен, сахиннара ниспите, онтон Россияга, Татарстанга, Башкортостанга бар кинелер бараха булдан, ме культура кит биттер, биге ме ханна барих бутай. Биге ме культура колбанга спиттер, онна комитеты ондан себастан ликвидация ваттази. Тенче того сестого насыллака Степан Николаевич Сивцев Даллу саха фильм сторитер үйіз директорынан ананан келер. Саңа салаячы саңа көрөтінен үлетін сағалыр. Это был Салайан Горбут. Кемнер, эн ханнык бу үрелергетінен, ханнык кейнергенен холдобыра кейн туттағаны күн бүгін орамын? Мен ете Қырымаска ден бир дойдулағым күштәқ дәхәккен. Туғынан ете кейнен аң бастығы. Ете жегенен мүгіяна аң бастығы сақалы жиннақ бәбі тұтан қабан бәксығыларда тәкәстәдәқті бұл бұтын ехен бастығы толыру кәмейдәқ ұсуран кенебін. Етінде кәндеке кене керетіктер тағыны оны әтәгі ділі бандық сақы кенетін историяты құрыя жонлар оны кәндеке білін яқтыр, өнет яқтыр. Менен нән кен тұттым. Тәрдің көрдіңен бір. Қолымын да көрі. Режиссер Никита Ржаков Қарамаска өлеті саха кинетін историятыр пепчоламыт жанырдақ өле болырден білейтір тоғыстақ. Кейінді сценария динологтың сұрылуыд, Нұрокка білдебет күйістіғы тәхәккен қорсын бұхыларын тұхынан арылқайдық ойуланмыд. Бұ үлі Қарақсабиллаға ден кейінеға сүрін аролылары толыруға сөптәғы артыстары табаталы еті. Милиционер десятканы білдер спортсмен Петр Савинов, онтон банджит аролын Николай Колодко чағылқайдық ойнан көрәйтші бігері білін ұлбыттыра. А Якутия? Это где? Где-то возле Северного Ледовитого океана? Страшные морозы, собачьи упряжки, олени. Полудикий народ. А что вы так краски-то сгущаете? У нас там не только лютые морозы. У нас там красота неописуемая. Народ воистину дети природы. А что касается цивилизации, у нас там и театры, и институты. Боевнины Ачударга Санкт-Петербурдағы кейне онны телевидение университетін операторское искусство салатын саңа бетерен кәлбет. Таланнақ оператор Иннокентия Мосов Устар. Индикетин Иннокенти үгіз саха кейнетігер үлелер. Маны дәңі әлбәқ әдәрі чүті культура колледжігер операторска жалаға өйретер кейнегетігер үгуер. Кейнет саха кейнетін сәддетігер бәйетін сүдік ұлатын келдер біт кейіннен болар. Разы тақы фидімге үлі әкеддәді. Онында та кейді әттіған олық. Олық әтерге үлі әтігер төбетінен бар Никита Ржаковты. Он на то текущий акт гулялен. Сикине так как-то дигер. Улах, это делал кейсе бағантан дигер хадохе полда. Ол бейте же монтажды, бейте же улар, бейте же уот тұрғырар. Дин так куда дақа айка да, гарахан ба. Антура, хоча джон өйдөн спәйтін болда. Кейне, бұда уруф болдан бұл туа хостып болды. Наха уот тұрғыр баққара бұрыс туа хостып кейн ұғылағын барады. Онна бұл екім кейсе болдан дигер студиындай манны уот тұрғырық көп дейін. Олекен мастера болды анакен, Эдуард.
Розовской, а у кинетан школа то была. У Лена тут где-то дядя это был. Именем закона ты арестован. Россияга милиция төрүттөмүтө 200 сылыгыр анаммыт карамаска кийине 2-4 сылаака Москва курака 600 түгүлүн этылыбыт народтар кырдарынагы закон и общество фестивалга сүз бейін кыттыбыт үлелерттен жүлү сүбет албыт алтта олучу картыналар аксаанлар гарт келбиде. Ага, пидимге келема би прорыв он был путен международный фестиваль да или би битнем барамыт детективный де фестиваль да болуна барамыт надо лауреат бу баса бит номинан булла болан келпеп. Анда мен эти улахан кинесе нирсер кетте көрсөм мен кенсе термия кадалдыр эде. Сапан эн аяс долгуюма эн кинелерин чугайдыр. Оганман биримия лауреат тиксибетиби би лауреат боботиби диемен биеге холобур алтынча международный фестивальге катта каттан бар даже номинанды бобака жөндөр бар дептер. Это россиялар этти. Тоюнум боомун алдым үрөттөрөри. Оскула алаңын үрөтөр көрдө хөбүн. Эн, атаккын сотун баран. Эн, кел манна. Тур манна. Ат, кеми? Миндо. Эндо. Атым топа. Ох, чугай ат. Чугай атым нюкуз. Ага, кими? Ага, мата. Джуки. Нет. Ишугая. Чакап, чакап, чакап. Ишугая, сох. Кайдах, сох. Антон, фамилия кими? Миндо. Эндо. Балаян Матриона. Матриона? Ах ты, Матриона. А наследие кими? Не глядим, чё сомун. А улус какой? Эндо. Эндо. Улухум саркачивин. Ха-ха-ха-ха. Саркача это не улус, а рот. Понимаешь ли ты, это дурачок. От дураков дураки рождаются. А молитва билля бар? Ола тут угой. Молитва билбет. А нучылы ақсан ақта бар? Миндо. Эндо. Ағыяғы білебін. Ақ. Аджина, диванса, тиранса, баппа. Пошел, дурак, вон! Вон отсюда! Ирхам еще бүйір кейдем, едім аған ақты бүтін қарағаға тік пысырдық. Вон етекім сорынам аллан, сордақ суқа жейден, етенлік қолбан. Сімен Ермалаев сені көрсүддақ таланынақ, кені жеңнақты ғайыз мұстатур бұты болыр, үшой кені сценарист ақырдақ, үшой драматург. Еті айымдетінен сұрылы бұд, кейненімен наға жүрдағын кәріқ сейбін, конечно, қыратық примитивіне де болын қайатындағын оқылман Эдуард Новиков бізіне наға жүрдік ол бұты еті, оғыл оғы жүрдақ, өрек қытардығыларғар наға жүрдік көстір дияны бін. Сақа фильмге келем баран. Қалыңға атық бұт сұрдық жәнткені ұстудым. Еті сұрынам олдан екі кәпсені сұрда құлға бұнда қалыңға атық бұт сұрдық жән кәпсені құлбан сынағы еңірін. Еті Чөркі өқ нұрудынай театрын күтті құлбан ұстып бұт Чөркі өқі.
тол бастыкы хүрэхтэн хакап дим ол бул бем лету хөрдүк как режиссёр ине хөрдүк. Белилях сурналы сурьячы Игорь Немохов, Харамаска вонна Илмин Ирдюнен Туруялар Эмниларынан режиссер Никита Ржаков улбут үлелері кен арангаға саға кейнетін тағар бұда. Построиться! Бегом! Равняйсь! Смирно! Что за ерунду построили? Кто разрешил? Фамилии? Рядовой Наговицын. Рядовой Наговицын. Рядовой Наговицын. Рядовой Слепцов. Рядовой Нелюбеев. Братья, что ли? Так тоже точно. Отставить свои гражданские замашки! Здесь война! Понимаете? Война! Равняйсь! Смирно! Товарищ майор, старшина 3-й учебной роты! Вольно! Тепло здесь. Хорошо. Смирно! Ну что, сибиряки, хорошо устроились? Охотничье? Так точно. Так точно. Как называется? Урага. Урага. Добро. Ну, молодцы. Ильмин Турьёлар Денькина. Егор Петрович Немохов. Да, только не говорю, как там, да? Он мен илменге барай дебидим мына. Даже бу 5 4 6 көз устолак туралак улохон келип диет. Берегин кытыгын кытыга жапталка таасырын улам мен илибер отам мен жекек битим. Биле кадере жебин курду кадере мен мен ассоциативне мен үй бин анамын кадере бие сагалар бараксаттар 6 100 ки битинне темил бит киндер ханыры ыта булдыр сомулдук соңулдур жетин абидим. Оны илмендинен туруялар денкейне бары ога балтыра мөлөйөн болду. Дереддере мен о балтыра мөлөйөнгө ток бар Ленинградна сам бүтүр бүдүнө Ленинградскую обалаанан Ленинградскую облас комиссары байна комиссарскую көңүл улан илмен үдүнүн көтөр көңүлөнмө деп бит. Тоо да кана онун барты байыннай биде тегеде противоракетный онун мандай токтор улган кораттар тастар тундуктар ди. Olayım bu, elim bu muğunun onu ilmeyden kötüden köngül olan durumun. Hep de ayak çağır kötülük. Andı bana. Кинематографистерин бир чайлкай режиссера. Кинени Сергей Чергі кейнік білдіпіт. Никита Ржаков, саха фильм кинокомпания бар болуғыттан ұстубыт дерін исқоғына қартыныларға білген саха кинетін классиката болар. Кені жанр арас көріңігер қолынан көрір. Онан фильмографията бай. Бадаран солтан тағын турма. Ай. Чебар, айгиста турвандо, махасу якас камелес. О, бакунану муннисия тартарыгын нери. Ай, так бардын дон, барарар багайынуй. Ай, так кейту баран дарын сапкоқтуй. Thank you.
Онтон болгана кем келер? Биле снайпер сакаде. Дөмүккөр мында тие снайпер сакага. Аны мөккөттөн жинне токтоха кырдык таккан келер деген эдилер болот нүчөлөр. Onu bulana min bulama ahtar gün alır snayip verir diyende. Onu min sakkani buluk taktı. Kolorum ne bilir kini bu takkarı duruyor. Çakır çakır gönetten Rusya'ya snayip verirken kini bu takkı da uvattı. O muktarı mı takar bitirir sakkı kini de. Evet uktu belirin kini de. Bir anton snayper sakkı cennenden kini uca atın bu olan taktı bu da. Сага кинете тоо техникет туна сайна дерпен хөп. Өй санаат тунан пака турабыт те. А чыта кемге хенжебет? Мен дра другиени этевинити. Ама сүрүн син бир сценарий болар кине. Эн тоо кине кадда кине кепсиген, тоо тунан кепсиген, тоо маны кепсиген денипте. Аны холбура би ачыта Уолатта киргиттер холубара сахананар тургурда сахананар өрөкөтөгө хатыгыра бип Аллах бетине билинге кемге аттым мен күндөк бине барда кадере бинар начатта өттөр дебит нара дагастан мен бегүрдүк нар этап согабын бегүрдүк бетепти ол эти эттинен алган күндөкө кирби бага турабыт эй сана сайды ура сана мен көтүйдүн кепсир боллох айтыйтык. Ата технически билен турар билен компьютер келле. Бул жерде камералар бар болулар, видео камера, туга объектив болор ер болла. Вот, анын болла аныттан. Эти колубра Костя Тимофея курдук компьютерге күндөн орор. Мен кандай менен биле клиптерин кинилер кинди Он будет кадрдерен, устру кадрдерен, когда фенами, но все арар бах, а вы кинете дианы, не те. Он был на холора, когда синь жима пьё курдук. Талар на хола тар, и те стахам гэти идилер. Дэра, шо байтак монтажтыдлар, шо байтак, дарами кайны дуэпан, хаддэнди оролларан. Ол гнам баран, закерей ду туары кинеты курдук, и горар. Ана туаран, и те костя, Данилов тенеме, талар на павол бар, и те кинете.
кинет этим Марианна Скорубый кина, где он улахан продюсер келле, ребят улахан кинеха, практически государство он уроком кине бейте, он урожден ден сенлубен, бейте сюрем котен, бейте пиар урон, реклама урон, изюрюгер Москва Россия каналдары таккан индиан эти видео улахан билеттен таксир. Икетенче тюцлака очордаңо сахасерин президенти Вячеслав Штыров государственный кинофондан оны кинохрониканы холбуртугунан жагылтар бада. Ол кемтенла саха фильм кинокомпания базаты кеңен, эдер таланда гөлеттер кини үрдүк искусствасын үйрәгән бүтәрен келен үле өсүрдүк таһамнахтык бар бада. Аныгыз кине дилетәңге тахарыга бери үстүмүк түр чагын көрүң сергең.